33 saqala ukufunda ku verse 7 enhla kwa verse 7 kunesihloko intente yokuhlangana intente yothina zalana yokuhlangana ya futhi verse 7 ke kaloku koluhambo lwawo amaSirayeli ayesithi apho emise khona uMoses agumeke intente emise enye intente mganyana nje lendawo leyo bahlala kuyo leke yayintente yokuhlangana nabani na siyabonga moya ngcwele ngizwi lakho konke siyalazi ibali likaMoses uMoses ethunywa nguThixo ayekhupha uSirayeli ephethwe kabuhlungu inkosi uFaro uthi ndivile ukukhala kwabo nababona babaqhuba kabuhlungu ndehlile ke ndizobahlangula lithi iBhayibheli uMoses waqhaqalaza engafuni kuya ethi ngozithetha uyangazi dilithithitha kodwa uThixo wamthuma njalo wayi uMoses ehlonela uThixo wathetha nenkosi uFaro ayavuma wabetha uFaro ngezibetho ezininzi kodwa ekupheleni kosuku wade wabakhulula abantwana bakaThixo lithi iBhayibheli siyalazi imali singabisani laga lonke babehamba begcumeka intente behlala kuzo besiya kwizwe lesithembiso bathi Moses babonakala uba no abantu noba behluthiwe noba behlukunyesiwe sisizwe esithandiweyo nguThixo lonto ayithi bona bayamthanda uThixo haleluya abantu akuthethe bayakholwa laba kodwa benzele inceba nguThixo bathandwe nguThixo uthi Moses kwabonakala uba makakhe intenteke ayikhuphe phakathi kwezitente zokuhlala ayibekile yodwa ibekelele kunezitente okuhlala kuzo indoda efuna ukukhonza uThixo izawuphuma kule ntente kuhlalwa kuyo iye kwintente yokuhlangana iyafuna uThixo abifuna uThixo funda ngeverse 7 siyisho leverse ke kaloku koluhambo lwawo amaSirayeli Yeah. ayesithi apho emise khona uMoses agqumeke intente Yes. emise enye intente mgamanya nje lendawo leyo bahlala kuyo akayimisa kwe uhlala kuyo akufuna umuntu aphumele ba umuntu ufuna uThixo aphumele ejakalazeni ejogela athi ndiyofuna uThixo sinabantu abathi ufuna intente yokuhlangana ufuna intente yokuhlangana ufuna uThixo khona intente yokuhlangana kubezele kumele verse masavensi thayiqhubile leke yayintente yokuhlangana yes nabani na owayefuna ukuva ukundikhoyo wayesiya kuyo nabani na ofuna uThixo wayeshiya intente okuhlala kuzo asibheke aye kwintente yokuhlangana ayefuna uThixo obakhipha eGibhite obakhipha emanyeleni obakhipha emahlazweni ayefuna uThixo
Hallelujah. Until yafumaneka. God. Wabashiya abantu bonwabile. Wabashiya abantu bejabula. Yes. Wabashiya abantu bezonwabisa. Yes, Lord. Wabashiya endlini kaThixo. Yes, Lord. Wabaletha into nomuntu. Ayambi ngesithembiso. Yes, Lord. I just Thixo ufuna abantu. Angazaphuma phakathi kwabantu. Angazaphuma phakathi kwabantu. Athi ngiyazizwa into ezithethayo. Kodwa mina ngifuna uThixo. Ngifuna uThixo. Hey, into ndize lapha. Ngizofuna uThixo. Yes, Lord. Athi ngizofuna into. Ngizofuna uThixo. Leke yayintente yokuhlangana. Yes. Nabani na owayefuna ukuva kundikhoyo. Yeah. Wayesiya kuyo. Wayesiya mlandente. Ongafuna uThixo akashiye. Jesus. Mina ndifuna uThixo. Silanda, yabona njengoba silapha nje. Silanda ngendlela ngendlela. Abanye bezama ngoba befuna imisebenzi. Abanye bezama befuna impilo. Abanye bezama sebehlatshwe lizwi. Benhlithwe izinto zelizwe. Malibonga igama lenkosi. Abafikayo bathi sizofuna uThixo. Nabani na ofuna ukuva ukuthetha kwaThixo. Makashiya abantu. Makashiya abantu, makashiya abantu. Makashiya into zabantu phansi. Makashiya izinto ashiye phansi konke. Athi ndifuna uThixo. Okuthi uyafumaneka. Jesus. Oh, uyafumaneka. Jesus. Uthi ndifuna ndisana kufumaneka. Hallelujah. Ndifuna ndisana kufumaneka. Hallelujah. Hey. Sizofuna uThixo apha. Malibonga igama lenkosi. Malibonga igama lenkosi. Ngizamzekela abafowethu. Ngimisa uthanda uthwana nomakhulu. Anasuka lekama lizogezela abantu apha. Usifake esihogweni. Kodwa ndize apha. Ndisisula Thixo. Ndithi namthixo ndicede. Andikho sulini. Singumuntu njengabantu. Nondifundisi. Kodwa ithethe yohlanga. Lithi iBhayibheli wayethi kabephuma uMoses esiyendaweni yohlangana apho amaZisrayeli amemnyako ambukele uMoses afuna uMoses abantu abafuna uThixo kaMoses abantu bafuna into zikaThixo ngabantu bezinto abafuna uThixo bambukele uMoses ebheke ententeni yokuhlangana. Hey, bambukele abantu manje. Wena ufuna uThixo. Verse number 11 encwadini uMira. Sithandaze iqembu lokushumayela. Verse 11. Yes. Wabhekisa kundikhoyo wathi ngani ukuba undiphathe kanje mhlekazi. Yes. Undiqumbele ngani? Uthi uMoses, yeah. Kwakutheni ukuze undinike ababantu baluxanduva olunje? Bahamba bamxaka uMoses abantu. Yebazalwane bayaxaka abantu. Bomakhuphula. Yebo uthwane bayaxaka abantu.
walila uMoses kwakutheni Thixo usuthi nika abantu abanje qhubeleka babasithanda senqhibeni. Verse 12. Kakade ngaba bakhawulwa ndim, hayi kaloku abazalwa ndim. Abazalwa ndim ababantu. Ya. Ngani ke ukuba uthi mandibasingathe okukwempelesi egcina usana. Ndizababeleka abantu kanjani abantu abanje Thixo. Ya. Ndibase kwelo lizwe wabathembisa ngalo ngesifungo oyisemkhulu. Ubathembisile kodwa ngoba ngabelekwa ndim bayandisinda. Qhubeleka. Kodwa ndingayizuza phi inyama ukuze ndiphe bonke aba bantu. Yatso bathi abamfuna inyama. Moses akanayo indlela yokondla abantu. Uyakuthixo baxakile Thixo abantu andinike bona. Angisalali ithongo ngenxa yabantu. Bahle lapha emagxini. Andibazali nobazala babantu. Bandifuna inyama ndizayithatha aphi inyama yabantu abangaka? Xa kwengabantu. Funda ngem. Kuba nabo besoloko bebhomboloza. Ayakhalaza. Ya. Besithi mandibaphe inyama. Bandifuna inyama. Bathi kweyimana. Ya. Hayibo, andinako ukuthwala ndedwa lo mthwalo ungaba bantu. Ungaphezu kwam. Ngaphezu kwam lo mthwalo. Lo kwaba bantu. Ungaphezu kwam. Qhubeleka. Endaweni yale ndlela undiphethe ngayo, ndibulale kube kanye. Andife. Kunoba njengane lesi stress sababantu. Qhubeleka. Ukuba uyavelana nam, khona ukuze ndingayiboni le ntlekele iza kundehlela. Ndizabethwa ndizabulawa, ngcono sukundula leqala. Xa kwengabantu, uyaxaka umuntu. Funda mama sithandaza. Verse 16. Kwesi sithuba ke undikhoyo wathetha noMoses wathi. Yatso cela uyibambe nathi impendulo ifika kaMoses. Nathi impendulo ifika ingozi. Ya. Thatha amadoda amakhulu angamashumi-7 azinkokheli zamaSirayeli. Amashumi amasithathu yinto kanene ngu-70. Yes. Thatha amadoda abe-70 phakathi kwabo. Qhubeleka. Uze nawo apha esibingelelweni ibe nawe. Thatha amadoda abe-70 uze nawo apha esibingelelweni. Ngifuna ukuhlisa lo mthwalo kuwe Moses. Ya. Verse 17. Ke mna ndiya kufika ndithethe nani khona. Ngizawufika. Ngithethe nani. Umthandazo wakho uvakele Moses. Sikuthi uThixo ophendulayo. Funda nami isigqibezela senqibeni. Ndize nawo ndiwahlulele kumoya okuwe. Yes Lord. Khona ukuze abe nokukunceda kolu xanduva lungaba bantu. Ubhala amaBhayibheli. Vala amaBhayibheli ethi uqhubile ukushumayela. Uyasinda umuntu ongenamoya kaThixo. Uyabona umuntu ongafikelwanga uba nzima. Uthi ke ngokwathetha uThixo Moses ithatha amadoda abe-70 azoncedisa nawe kulo msebenzi. Ndizawuthatha umoya endawufaka kuwe. Ndikulele la madoda kuzokwazeka ukuphakama kwalo msebenzi. Ngoba ngaphandle komoya kaThixo uyabethwa si-stress. Hallelujah. Unzima umuntu ongenamoya kaThixo. Uyasinda.
iswani uma siyabona bengena abantwana bakathi bamuzweni asithandazeni sivuye kakhulu ngoba sobona inamba iyagcwala kodwa sithi Thixo khawubangene Thixo singenileyo ngoba ungena kwaba ngomnyango bangangena ilento esigenile banti stress umoya kaThixo ufike aqoba ikholwa umoya kaThixo ufika akwenze uyakushape uyakuthambisa ukwenza ube likholo lihalelekayo umoya kaThixo amabandla ayilento yiyo nje kungoba babhudene nomoya kaThixo malibonke igama lenkosi ngaphandle komoya kaThixo akho sibheka khona kuzawuvuka amagagade kuvuka omona kuvuka competition kuvuka amaphuku kodwa masingenwe sonke lendawo sawubetha ngantsholo yodwa sawuvuma ingoma yodwa ethi siyekhaya esulwini asiphele lapha siyekhaya ngoba singenwe kumoya kaThixo sawuvuma ingoma yodwa sawuvuma ingoma yodwa umthanda thaso wami yiwo lo thandazo wami yiwo lo lapha kunabesisi yokugcinela uthi nami ngiyawufuna lo moya ngifuna uba lelukhu lasezulwini andifuna uba lelukhu necawe kodwa ndifuna ukwaziwa laziwa ngezolo izolo moya kaThixo wawungena emntwini Yes, sithi kumoya manje. Umoya kaThixo. Usenza sikwazi ukubaleka nevangeli. Yes, sikwazi ukugijima. Hallelujah. Ela fala já. Ela fala assim. Oh,